Alright, so we're gonna go over now to 일선 기계, 일신 기계, 일신 machinery and talk to someone here. 안녕하세요. 네, 어서오세요. 네. 알았어, 그래. After the phone call. 네, 안녕하세요. 일단 자기소개 전부터 부탁드립니다. 예. 예, 일신기계 대표 김영환입니다. 네, 일신 기계는 어떤 회사인지 설명해 주셨어요? 예, 저희들은 이제 한 30년 가까이 와인더만 전문적으로 생산하는 와인더 생산 업체입니다. So, sewing thread winder. Yes. 그럼 보여주시겠어요? 이게는 그건 지금 뭐죠? 완전 이 기계는 소위 트레드가 아니고 팔사기용 유직기 와인더입니다. 네. 예. Oh, very cool. It's actually on right now, looking through it. Oh, I see what it does. See, I have no idea how this machinery actually works, but it's winding up this machine over here. 한꺼번에 4개로 할 수 있는 예, 거죠? 4개로 감을 수 있습니다. Up to 4 at a time right here. Wow. 이게 이 부분은 그냥 이게 이제 자동으로 교체돼서 it automatically changes out. 예. 연결돼가 다시 이제 재가동하고 하는 자동 와인더입니다. So a thread winder that automatically changes out the I don't know what you even call this in English. 이게 뭐라고 그래요? 이 부분은? 이건 이제 보빈. 보빈? 예, 보빈. Bobbin. So whatever the bobbin is, it comes there and looks like it goes down to the bottom here. 이건 체인지 부분. 네. 예. 이 카운터가 다 되면은 자동으로 체인지가 됩니다. So once the counter goes to the right amount, 316까지 되면 change 된 거예요? 예, 자동으로 체인지. Oh, I see. So once this number, which is 103, comes up and then becomes 316, then it changes automatically. Very cool machine. I actually never thought of this as an actual part of the whole process. 나 아주 이게 이런 거에 대해서 처음 몰랐으니까 아주 신기한 거예요. 너무 그래요? 감사합니다. 진짜 예. 저는 기본적으로 옷이 어떻게 만든지 알고 있지만 이런 기계도 있는지 몰랐으니까 Thank you so much for explaining that to me. 너무 설명해 주셔서 감사합니다. 예, 고맙습니다. 네. Thank you so much. 네.